Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni lungdamna Lai Siangtho Luke a khan 14, a tang 12 pan 14na ciang i sim hi. Tuni simkhiat lungdamna Lai Siangtho in ah eite piakkhiatna i bawl tak ciangin, thupha i bawl tak ciangin, mihingte tung pan thuk kik ding, ngah kik ding lametna tawh a piate hi loin, Pasian i thuk kik ding, Pasian in ah thupha hong pia kik ding cih lametna tawh thupha a bawlte, piakkhiatna a neite i hi ding tuni in ah Lai Siangtho in ah eite hong theisak hi. Eite in ah pawi i bawl ciangin ahi zongin, nekkhop i bawl tak ciangin ahi zongin, mihau milian thuneite hong pai-in hong nekpih leh i deih hi. Tua in ah bang hang hiam cih leh amaute tawh kilawmtatna, kimeltheihna i neihna in ah i nuntakna ah lampi kihong in ah, i nasepnate ah mavang in ah vangneihna in ah kinei hi cih lametna i neih man ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah nekkhawm na bawl uh ciangin ah na lawmte, sanggamte, tanaute, sumhaute sam kei un. Mizawngte, mipoite, khebaite, mittawte, hong thuk kik zo lo dingte sam un. Cihnopna in ah eite in ah lametna tawh thupha i bawl loh ding, mihingte kiang panin ah i lamet sangin Pasian kiang panin ah ngah kik ding lametna i neih ding tuni in ah Topa in ah hong deih man ahi hi. Bang hang hiam cih leh ei mihingte in ah piakkhiatna i bawl tak ciangin ah pehkhat i piak leh 100 bang a deih kikte i hi hi. Sente in ah genna ah amaute in ah 1000 ngah ding cih a muh uh tak ciangin ah 100 pen pia kha ngam uh hi, ci hi. Cihnopna ah i piakkhiatna ah ngah kik ding, hong kithuk kik ding kilam-en hamtang hi. Tua in ah mihing ngeina mah ahi hi. Tua bangin ah i lamet ciangin ah, i lamet bangin ah hong kithuk kik loh ciangin, i ngah kik loh tak ciangin ah kigensiatna, ki-etkhialhna, kisiatna piang thei hi, cih tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah hong thuk kik zo dingte i piak sangin ah hong thuk kik zo lo dingte i piak ding hong awi zaw hi. Piakkhiatna taktak in ah itna panin ah a luangkhia ahih mah bangin ah itna man le piakkhiatna pen a tonkhawm tawntung ahi hi. Tua manin ah Misiangtho Paul in ah Rom khan lian 5 a tang 7 pan 8na sungah midik khat adingin ah a si ngam mi om kha thei phial mah ding hi. Ahi zongin ah mimawh khat adingin ah a si ngam mi kikhat mahmah ding hi. Om lo kha ding hi. Tua kawmkal ah eite mawh nei i hih laitakin ah Khristu in ah eite adingin ah hong si hi. Tua bang hong sihna in ah Pasian in ah eite tungah hong itna hong lahna ahi hi, ci-in ah na gen hi. Pasian in ah eite kiang panin ah a ngah ding lametna tawh eite tungah itna hong lak peuhmah lo ding hi. Eite in ah Pasian i phawk tham dingin ah bang hi lel hi hiam? Zingsang in ah palh in ah nitak in ah a kio lopa tawh i kibang lel hi. Nin bulom tawh i kibang lel hi, ci-in ah Salan Lai Siangtho atpa in ah na gen hi. Tua ahih manin ah eite in ah zong piakkhiatna ah thuk kik ding lamen lo in ah itna tawh a piakkhiatte hih ding tuni in ah Topa in ah hong zawn ahi hi. Sepkhiatna sangin ah genkhiatna pen olzaw hi a cih mah bangin ah eite in ah lametna nei lo in ah eite in ah thupha i bawl ding, mite tungah thusiamna i lak ding pen haksa mahmah hi. Kilam-en kik hamtang hi, kithuk kik ding kilam-en hamtang hi. Ahi zongin ah Topa in ah eite tungah itna hong lak zo hi. Tua manin ah i nisim nuntaknate sungah piakkhiatna thupha i bawl tak ciangin eite in ah mihingte in ah hong thuk kik ding lametna a bawlte hi lo in ah Topa in ah hong thuk ding, Topa in ah hong piak ding lametna a bawlte hih ding i hanciam ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh mihingte sangin ah Pasian in ah hauzaw hi. Pasian in hong piak ding thupha le hong piak ding thukkikna in ah mihingte hong thukkik ding sangin ah lianzaw hi cih upna lametna tawh i nisim nuntaknate ah thu hoih thupha a bawlte i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni.